الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل ويسر لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Гьале гӀемераб заман бана нилъ дарсалдасанги. Цинги дарсалги кьечӀого, дарсалдасан цо дагьал машгъуллъун, тӀаде бачӀараб къварилъиялъ. Аллагьас гьаб тӀаде бачӀараб гьаб унтиялъул къварилъи, цинги гьелъул захӀмалъи Аллагьас бигьаги гьабеги, гьеб унтиялдалъун зарал ккаравщинав чиясул Аллагьас даража-макъамги тӀадегӀанги гьабеги, гьелдалъун унтаравщинав чиясе Аллагьас алжанги насиб гьабеги. Гьел шагьидзабазул даражаялда, макъамалда гьезда аскӀор Аллагьас гьелги рахъинареги жинтаб къиямасеб къоялъ. Гьаб Рамазан моцӀ, диналъул вацал, нилъеда лъала, рагӀалде бакӀарун буго. Ахирисеб 10 къоялъул хутӀарал къоял руго. Гьанже гьеб къоялъги нилъеца хӀаракат бахъичӀунани, Аллагьасе мутӀигӀлъизе, цо дагьаб дугӀа гьабун, Къуръан цӀалун, садакъа-хайрат гьабун, гьеб Рамазан моцӀалдалъун нилъ алжаналдеги лъугьиналъе гьеб сабаблъун лъугьун гьечӀунани, нилъ кколаха кутакалдасан кӀудияб Аллагьасул цӀобалдасан, Аллагьасул кьолеб, цинги халкъалда гьоркьоб тӀибитӀулеб рахӀматалдасан махӀрумлъарал гӀадамаллъун. Гьединазда гъорлъ нилъго рукӀинчӀого рукӀине кканани, нилъеца цо дагьаб хӀаракат бахъизе ккола гьал хутӀарал къоял цо дагьаб Аллагьасе тӀагӀаталда тӀамизе. Гьаб Рамазан моцӀалъул буго кӀудияб хиралъи. Гьелда жаниб гӀемераб бихьизабун буго, цинги гӀибадат гьабизе, зикру бачине, тасбихӀалде машгъуллъун вукӀине, Къуръан цӀализе. Гьезда гьоркьосан Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, рехсарал цо-цо хиралъалаби бокьун буго жакъа цо гьитӀиналго минутазда жаниб бицен гьабизе. Рамазан моцӀалда, Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав чиясе Аллагьу гӀазза ва жаллас гьесул кутакалдасан гӀамал, гьеб гьабураб гӀамалалъул кири кӀодо гьабулила. Щибаб моцӀалъул гӀибадаталъул кири гьесие цо кириялъухъ 10 кири, цо гӀамалалъухъ 10 кири Аллагьас хъвалеб батанани, гьаб Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамалалъул кири гьесие лъабкъоялда Аллагьу гӀазза ва жаллас. Гьединаб щинаб киб гӀамал, кинаб гӀамал батаниги, щиб жо гьабулеб батаниги, гьеб гьабураб гӀамалалъухъ Аллагьу гӀазза ва жаллас лъабкъоялда 10 кири гьесие кьурила. КӀиабилеб хиралъи гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялъул: الصائمين والمتعبدين على طاعته. Гьел кӀал ккурал чагӀазе кумек гьабизе, гӀибадат гьабулел чагӀазе гьезул гӀибадат гьабиялъе кумек гьаби. Гьебги буго кутакалдасан кӀудияб кири бугеб жо. Мисалалъе, кӀал ккурав чи вугонани, гьев кӀал ккурав чияс жиндиего боцӀи-малалда хадув ун гьеб кӀал биччаялъе, магӀишаталда хадув ине кколелъул, гьев инчӀого вукӀине вачӀун цо чияс гьесие садакъаде жо кири кьунани, гьес кьураб садакъаялъ гьев чияс кӀалги биччанани, гьев кӀал ккурав чиясул кири гьеб садакъа кьурасе щулила. Гьединго садакъа гьеб кӀал ккурав чиясе кумек гьабун, гьев хӀалтӀичӀого вукӀине, гьев мажгиталда гӀибадат гьавиялъе кумек гьабун, цойгидав чияс гьес гьабизе кколеб хӀалтӀи гьабунани, гьелда жанибги букӀунила гьесго кӀал ккурав чиясул кириялъул кири, бащадаб кири щулила гьесиеги. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «من فطر صائما فله مثل أجره». Щив вугонаниги, жинца кӀал ккурав чиясе кӀал биччазе жо кьурав, гьесул кӀалалъул кири гьеб кӀал биччазе кьурав чиясеги щулила. Цогидаб хӀадисалда абулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас: ما عمل الصائم من أعمال البر إلا كان لصاحب الطعام ما دام قوة الطعام فيه. ЩибгӀаги, кинабгӀаги кӀал ккурав гӀамал, щиб жо гьес гьабунаниги, дагьаб гьабунаниги, гӀемераб гьабунаниги, гьеб кӀал биччазе гьесие тӀагӀам кьурав чиясе цинги кӀалалъул кири. Мисалалъе, гъос кӀал биччазе вачана гъов, яги гъосухъе щвезабуна. Гьанже гьагъас кӀал биччан хадуб бана маркӀачӀул как, гьелда хадуб бана боголил как, гьелда хадуб гьес бана цинги таравихӀал, гьелда хадуб гьес бана къиямул-лайли, тагьажжуд, гьединго гьес гьабуна дугӀа, цӀалана Къуръан. Гьагъас кванараб дов садакъа кьурав чиясул квиналъул къуват чорхолъги букӀун, гьес гьагъаб гущинаб жо сордо рогьинегӀан, цинги гьес кӀал гьеб гӀибадат гьабуна. Гьеб гӀибадаталъул кинабниги кири дов кӀал биччазе квин кьурав чиясеги гьесиеги щулила. Гьединго Рамазан моцӀалда жаниб Аллагьу гӀазза ва жаллас кутакалда цинги барахщинчӀого гьадин халкъалде гьадинан биччан толила рахӀматалги, мунагьал чуриги, жужахӀалдасан халкъ тархъан теги. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щибаб къоялъ Аллагьасул жужахӀалдасан тархъан толеб халкъ букӀунила Рамазан моцӀалъ. Ахирисеб Рамазан моцӀалъул къоялъ, ай гӀидалъул къоялъ, Аллагьу гӀазза ва жаллас щибаб къоялъ чан чи тархъан тун ватаниги Рамазан моцӀалъул, гьедигӀанав чи гьеб гӀидалъул къоялъги тархъан тулила. Гьеб гӀидалъул къоялъ гӀадинан шайтӀан гӀодобегӀанаблъун, язихъаблъун, мискинаблъун, щибниги жо гӀадамазе гьабизе кӀолареблъун цогидал къояца бихьуларила. Щайгурелъул, гьеб гӀидалъул къоялъ Аллагьас халкъалде рещтӀун бугеб рахӀматалъул гӀатӀилъиялъ. Гьедин гьедал Аллагьу гӀазза ва жаллас гьединаб рахӀматги цӀобги рещтӀун буго Рамазан моцӀалъ. Жеги гьеб Рамазан моцӀалъул бугеб хиралъи, гьеб кӀал ккуялда цадахъ садакъа кьолеб бугонани чияс, жиго кӀал ккурав чиясги садакъа гьабулеб бугонани, гьебги бугила алжан тӀалъиялъе бугеб гӀамалалдасан цо гӀамал. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن في الجنة غرفا». Алжаналда жанир ругила рукъзал. «ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها». КъватӀиса рахъалъ балагьанани жаниб бугебщинаб жоги бихьулеб, жанисан балагьанани къватӀиб бугебщинаб жоги бихьулеб, гьадинаб кинабго рагьараб, гьединал бокьараб жо жинда жаниса бихьулеб, жинда жаниб бугеб жоги бихьулеб, гьединал рукъзал ругила цинги алжаналда жаниб. قالوا, асхӀабзабаз абуна: «لمن يا رسول الله؟» Гьединал лъикӀал гьел алжаналъул рукъзал кинал гӀадамазейила рукӀуна? قال, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «لمن طيب الكلام». Гьеб щолел чагӀи ругила ункъо чи, гьезда гьоркьосан авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «لمن», гьев чиясе бугила, «طيب الكلام», жинца калам берцинго кӀалъалев. Ай, жиндир, жинца бицунеб хабар, жинца гьабулеб кӀалъай кинабго берцинаб, бацӀцӀадаб, хӀеренаб, гӀадамазул цинги ракӀал хвезе гьарулареб, гӀадамазе зарал гьечӀеб, питна гьечӀеб, цинги дуниялалдаги лъикӀлъи бугеб, ахираталдаги кири бугеб, гьединаб берцинаб кӀалъай гьабурав чиясе щолила. Цо. КӀиабилеб, «وأطعم الطعام», жинца гӀадамазе кваназе садакъа кьолев. Цинги гьеб цохӀо садакъа, цохӀо квиналда бараб гуребги, бокьараб жоялдалъун букӀуна садакъа, ретӀелалдалъун бугонаниги, цогидаб жоялдалъун бугонаниги, гӀадамазе пайда бугебщинаб жо жинца гьабулеб, гьединаб садакъа кьолеб. Гьеб садакъа кьолев чиясеги. «وأقام الصيام», жинца кидаго кӀалал кколев чиясеги. Гьединго, «وصلى بالليل», жинца къаси тӀаде вахъун какал ралев, «والناس نيام», гӀадамалги кьижун ругеб мехалъ. Валлагь, диналъул вацал, гьалаб ункъго сифат данде гьабурав чиясе хӀадурун буго Аллагьас рукъзал. Цо рукъ гуро, кӀиго гуро, рукъзал хӀадурун буго, чан рукъ букӀунебали, гьеб Аллагьасда гурони лъаларо, гьеб ункъабго жо бугин абулеб буго гьеб Рамазан моцӀалда жаниб. Щайгурелъул муъминчияс гьеб Рамазан моцӀалъ как бала, гьелда жаниб буго таравихӀал, гьелда жаниб буго цинги маркӀачӀул как, боголил как, гьединго рогьотӀи как, жамагӀаталъ бай. Гьеб Рамазан моцӀалда жаниб буго цинги кӀал кквей, щивав бусурбанчияс Фаризаяб буго Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе, гьеб кӀал биччазеги бегьуларо, гьеб кӀал кквейги буго гьелда жаниб. والصدقة, гьеб садакъаги буго, гӀадамазе цинги тӀагӀам кьун, кӀал биччазе кумек гьабун. وطيب الكلام, калам берцинлъиги буго. КӀал ккураб мехалъ чияс къварилъи жо бицунаро, цинги бокьа-бокьараб хабарги бицунаро, кутакалда жинцаго бицунеб каламалда хадуб жаниб хал гьабун рукӀуна гьев. Гьанже балагье, Рамазан моцӀалда, ай кӀал кквеялда жаниб, Рамазан моцӀалъ букӀа, цогидаб моцӀалъ букӀа, ну, хасго Рамазан моцӀалда гъорлъеги бачӀина, гьеб ункъабго жо жаниб бугила Рамазан моцӀалда жаниб. Гьеб хӀалалда берцин бугеб кӀалъарав, жинца гӀадамазе квен-тӀехалъе, цинги гьезул кӀал биччазе кумекги гьабурав, гьанже букӀине кколеб къагӀида шаргӀалда рекъон адабалда кӀалги ккунани, къаси тӀаде вахъун таравихӀалги ранани, цинги гьев чиясе хӀадурун руго гьалаб къозал. Гьанже цогидаб хӀадисалда абулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, Муслимица бицараб: «من أصبح اليوم منكم صائما». Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьикъулеб буго асхӀабзабазда: «Жакъа щивила нужер кӀал ккун вугев чи?» قال, Абу Бакр асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу: «أنا, дун вугила кӀал ккурав». قال, цинги абун буго: «فمن تصدق بصدقة», жакъа садакъа кьурав чи щивилаха вугев? قال, Абу Бакрица абуна, радияллагьу гӀангьу: «أنا, дун вугила, Бичасул авараг». قال صلى الله عليه وسلم, абулеб буго: «فمن عاد مريضا», унтарасухъе ваккарав, унтарасухъе зиярат гьабурав щивила вугев? قال, Абу Бакрица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «أنا, дун вугила». قال, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «فما اجتمعهن في امرئ إلا أدخل الجنة». Гьаб лъабабго жо муъминчияс гьабиларила, муъминчиясулъ гьел сифатал рукӀинарила, гьелъ гьев алжанаде вачӀун гуронани. Балагьеха, диналъул вацал, гьеб берцинаб дагьаб бугонани гьеб гӀамалалъ нилъ алжаналде рачун ругел куц. Цинги Аллагьасе гӀазза ва жалла къваригӀун букӀунаро, Аллагьасеги бокьуларо нилъее захӀмалъи гьабизе. Цинги захӀмалъиялда бан гуро Аллагьас кираби хъвалел. Аллагьас, цинги Аллагьас малъадухъе дагьаб бугонаниги гӀамал битӀун гьабиялда жаниб букӀуна гӀемераб кири. Цинги тӀубараб къоялъ кӀалги ккун, къечалдасан къечонги холого, вакъуцаги холого, цинги дагӀбадун, ахӀтӀун, гьадинан бокьа-бокьарабги гьабун кӀал ккурав чиясухъги балагье, гъусее кинабго кӀалалъул кири щолеб бугебали. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, цинги гьесул ракъиялъги, кванатӀуго чӀеялъги, гьесул лъим гьекъечӀого чӀеялъги, гьесул вакъиялъги Аллагьасе щибниги жо букӀунарила, гьес бокьа-бокьарабги гьабулеб бугонани. Нилъеца квен тей гурелъул шартӀ бугеб. Цинги нилъеца гьабулеб квешаб гӀамал тей буго. Гьедин гьедал гъоб бигьаяб бугонаниги, Аллагьас кӀудияб кири кьола нилъее, нилъеца гьабулеб жо битӀараб нухалде кколеб бугонани. Жеги гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав чиясе бугеб хиралъиялдасан кколила, гьеб кӀал ккурав чияс цадахъ гьабизе рекъараб бугила, цинги жеги тӀаде цӀикӀкӀун садакъа кьей. Гьебги бищунго мунагьал чуриялъеги, жужахӀалдасан цӀуниялдасан, жужахӀалдасан рикӀкӀалъиялъеги бугила кӀудияб сабаблъун. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «الصيام جنة أحدكم من النار كجنته من القتال». Гьеб кӀал бугила, цинги нужер цоясе къвалденлъун жужахӀалъул цӀаялдасан цӀуниялъе, доб рагъул, цинги рагъалдасан, рагъул, цинги гула бугонаниги, хвалчен бугонаниги, цӀаялдасан цӀуниялъе бугеб къвалден гӀадин, гьединго жужахӀалъул цӀаялдасан цӀуниялъе къвалден бугила гьеб кӀал. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула садакъа кьеялъул хӀакъалъулъ: «الصدقة تطفئ الخطيئة», чурулила, лъеца цӀа свин гьабураб гӀадин. Цинги цо цӀа рекӀараб бакӀалде цо бедра цӀураб лъим тӀунани, гьеб лъималъ гьеб цӀа гьеб сагӀаталъ свине гьабула. Гьел гьединан гьагъаб сагӀаталъго садакъаялъ нилъеца гьабураб мунагьал чурулила. Гьединго хех гьабун гьел мунагьал чурулел жо кколила: «وقيام الرجل في جوف الليل», гӀадамал кьижарал сардилъ тӀадеги вахъун, гьенир какал раялъги. Гьелъги гьеб хӀалалъ хехго, гьеб садакъаялъго гӀадинан нилъер мунагьал чурулила. Гьедин гьедал рехсолеб буго гьаниб Абу Дардаица, радияллагьу гӀангьу, абулеб букӀанила: «صلوا في ظلمة الليل», нужеца къаси сордо берцинлъараб мехалъ, ай, сардилъ нахъа тӀадеги рахъун, нужеца кӀиго гӀаги ракагӀат байила, «لظلمة القبر», цинги хабал бецӀлъиялъе гвангъилъун нужер букӀине. Ай, хоб гвангъизе нужер бокьани, ракагӀат гӀаги байила. Гьениб бецӀлъиялъе нужер кумек гьабизе. وصوموا يوما شديدا حره. Цинги бухӀи кутакаб къоялъги, риидал нужеца цогӀаги кӀал кквейила, لحر يوم النشور, метер къиямасеб къоялъ нилъ тӀаде рахъинарураб къоялъул бухӀиялъе гьеб бакӀалда кумеклъун нужер букӀине. وتصدقوا, нужецаги садакъалъе цо щибабго нужер кьейила بصدقة لحر يوم عسير, захӀматаб къоялъул бухӀиялъул, цинги бухӀиялъе кумеклъун нилъее гьеб букӀине. Цоги хӀадисалда абула авараг гӀалайгьиссалату вассаламас садакъа кьеялъул хӀакъалъулъ, гьеб садакъа кьеялъ Аллагьасул ццин бахъиги нахъ буссине гьабулила. Нилъер мунагьал чури гуриги, Аллагьу гӀазза ва жалласул ццин бахъинги гьелъ нахъ буссине гьабулила. Хадуб абулеб буго, кӀал ккурав чияс гьеб кӀалалъул хиралъи, гьесул кин бугониги кӀал ккураб мехалда, гьесул жагъаллъи ккечӀого, гьеб кӀалалда жаниб мукъсанлъи ккечӀого букӀунарила, гьеб бакӀалда тӀаде гьеб садакъаялъ, гьеб кинабниги гьесул ккараб мукъсанлъиги, гьесул ккараб жагъаллъиги бацӀцӀунила. Гьелъ Аллагьу гӀазза ва жаллас Рамазан моцӀалъ закатул-фитӀри, ай, цин кӀал биччан къоялъул сахӀ нилъеда тӀад гьабун бугила, гьеб Рамазан моцӀалъ ккаралщинал, нилъехъа ккарал гъалатӀал Аллагьас чуризе, мунагьал ккун ратани мунагьалги чуризе, гъалатӀал ккун ратараб, мукъсанлъи ккун ратараб бакӀ гьеб бацӀцӀине, гьединан нилъее, цинги нилъеда Аллагь гурхӀун, гьединан гьабураб буго гьеб садакъаги Рамазан моцӀалъ гьабураб, Рамазан моцӀалъ ккараб жо гӀидалъул къоялъ гьеб бахъизе. Хадусебги ахирисеб авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьаниб хӀадисалда буго, гьеб цинги метер къиямасеб къоялъ Аллагьу гӀазза ва жалласул рахъалъан кириялде хьулги лъун, гьеб Аллагьас гьев чи цинги алжаналде инин абун буго. Аллагьу гӀазза ва жаллас нилъер киназулго гьабурабщинаб гӀибадатги, гьабурабщинаб кириги, гьабурабщинаб кириги Аллагьас къабул.